Goedemorgen. Odi, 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 odi. We gaan even op Facebook werken. Daar gaan we daarin, mensen. Odi, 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 odi. Grani, grani, grani. Mi e bari odi. Ini a nen fu a nen fu a Tata. Obia fu obia. Gado fu gado. Konfo fu konfo. Tyiman fu tyiman. Kaba fu kaba. Profeti fu profeti. Ik ben Gino. En Gino Vient. Obiaman Gino Vient, Kantasi obia. En nen na Titi. E bari odi, e bari odi, e bari odi gi hiniwan bigi sama. Gi hiniwan konfo. Gi hiniwan bakru, hiniwan yorka, ini konfo konfo, bika bakra konfo tu. E bari odi gi den wan san kon na lontu tide, san kon arki a program A Konfo na wi sani, san tyari den asi kon fu kon arki na program Fonika Odi Odi, san tyari den asi kon tide fesi na radio, a tv, a telefon, fu kon arki a program A Konfo na wi sani, san brada Gino en Titi anga den bakaman anga Nana Tata tyari kon gi tide. Tide wi o taki abra, san wi o taki bakra, na bribi tapu yusrefi. Brada, sisa, mi wani bari un dape na Sranan wan bigi odi. Na Para, Koroni, Nickerie, Saramacca, Kawna, Brokopondo, Dritabetje, Langatabetje, Guyaba kondre, Sipaliwini, ala den kondre kondre, Wanica, Paramaribo, Pontbuiten, Kweeklust, Toekomst, un alamala na den pasi pasi, Sony Pont, ala den presi mi e bari un wan bigi odi na ini Sranan. Problema, problema na Sranan, ma un na Srananman, unsrefi mus lusu un eigi problema, san un meki, èn san un mus broko, san un poti na a fasi. Un mus libi nanga leki brada nanga sisa, èn wi sa de abra watra, un mus tapu un mofo, no taki neks. Meki den sma na Sranan du san den musu du, bika den libi dape, a den firi en, a den sabi fa den mus seti den tori. Wij moeten ons buiten houden, wij moeten ons bezighouden met wat wij, pe un de na ini Holland of pe un de of België of Engeland of Frankrijk, hori yusrefi anga den regering dape. Leki fa mi dyaso na Amerika, mi e bemui anga regering dyaso anga neks moro. Den man dape na Sranan, dati den mus du tu. Srananman mus sorgu taki san e psa dape na ini Sranan, na den Srananman san e tapu en mus du san den mus du. Dan mi e bari odi den sma dape na ini Nederland. Zwolle, Amsterdam, Rotterdam, Groningen, Utrecht. Un ala dape, België, ala sma dape, Patrick dape, anga Kathleen, odi, odi, anga ala sma na tapu Zwolle dape, moeder, vader, Johnny, Karen, ala sma dape ini Frankrijk. Mausa anga den pikin dape, odi, odi, brada nanga sisa. A waran dyaso pe un de. Mi e bari odi gi ala den sma san ben abi verjaardag so, feliciteer den. Den wan san ben abi verjaardag so de afgelopen dagen. Mi e feliciteer unu, mi sabi un prodo. No ben man prodo den wan san na Sranan, ma den wan san na Europa un prodo wan fasi. Un dansi of san un du, un nyan, un dringi. Anga den wan san tyari den lobiwan go a sabana. Ik condoleer u allemaal met jullie verlies. A so a grontapu de, wi e kon dan wi e gwe. Anga den wan san abi den sikiwan na oso, un kon es'esi baka na ini at'oso, un kon es'esi baka na un lobiwan. Lespeki, grani nanga sakafasi, brada nanga sisa. Brada nanga sisa, verleden week was ik even op. Moi, moi, moi tori. Ik was even op de been anga den konfo fu mi verleden week sonde. Omdat zij de, mi mus ben seti wan tafra, wan tyin tafra gi den bigiwan. Den wan ben so man fesi, dan mi no ben du, dan mi ben pramisi den dati mi o du en so wan ten, so wan ten. Dan mi ben prakseri te mi go a Sranan mi o du, den man taki no, je moet het direct doen. Dan den man naki mi wan tu klap, bap, bap, bap. Dan mi go du a so tori dati es'esi, dat was zondag, mensen. Daarom, a leki fa mi e tyari kon tide a program, bribi tapu yusrefi, èn si san yu e si, èn yere taki san yu e yere, èn smeri san yu e yere. Omdat zij de, brada nanga sisa, mi o taigi un wan sani. Sonten, sonten sma e taki ya, yu sreka na fasi, yu du ala sani san yu musu du. No, a no san de. Bika sani e kon sonten, sonten san yu abi fu du. Èn yu musu sabi taki yu na konfo, konfo na yu, èn yu na yorka, yorka na yu. Dati taki yu musu bribi tapu yusrefi. Yu no verwaarloos yusrefi noiti, omdat zij de, sonten, sonten a konfo taki no span ai kan de so wan ten, maar e luku fa yu e tyari en, yu e waka. Yu ferstan? Èn te yu meki wan pramisi, yu mus hori en na yu mofo. Efu wan sani kon taki yu no man du en, dan yu mus go krutu anga den konfo fu yu tu. Dan yu mus go taigi den taki luku no. Mi bo du en so wan ten, ma pardon, lespeki fasi, èn yu no mus aksi den konfo fu yu wan, yu mus aksi a nana tata tu. Yu mus go aksi pardon tu. Taki luku no. So sa, so breiti, so breiti, so mi ben denki, so mi ben denki. Dan densrefi sabi taki, oké, mi o gi en, mi o gi en wan presi, ma mi o luku san o du. Dan te yu poti a ten, yu go du san yu mus du, dan ala sani de rustig. Èn a sem, luku no brada sisa, a fofo san mi kisi, a sem ten se mi go aksi vergiffenis, mi aksi pardon, mi teki a frantwortu tapu misrefi. Mi ede ati gwe, ma mi ben kisi wan ede ati. A ede ati gwe. A gwe direct, direct a gwe, brada sisa. Sonten, sonten a sani te wan sani e psa nanga yu leki libisama, yu mus aksi a skin fosi, yu mus aksi den konfo efu na skin of efu na konfo. Den o taigi. Ma sonten, sonten den no o piki yu. Den o luku san yu e denki. Omdat sanede, yu sonten, sonten yu no mus libi ala sani gi den konfo. Yu leki yorka, yu abi fu go denki tu. Yu abi fu go luku san pasa, èn san yu du, èn san yu meki. Want efu yu no du dati, brada sisa, dan yu o go kande ini a verkeerd, dan yu o go prakseri, èn efu yu e denki tumsi veel negativiteit, dan negativiteit o waka miti yu. Want san yu sabi, brada sisa, yu mus sabi leki libisama. Tu sani kan de nanga yu, a skin of konfo. Dan na den tu sani. Dan yu mus kon poti en na wan nanga tu, luku sortu sei a de. Ferstan, brada sisa? A di doro dati verleden week sonde mi no ben man kon bika mi sidon nanga den bigi sama fu mi. Nanga den konfo san nana tata seni kon gi mi nanga nana tata un sidon. Dan un nyan dringi. A boi fu mi ben waka kon nanga a klein meisje fu mi. A so un sidon, un nyan, un dringi. Èn ala sani, luku no, brada sisa. Sonten, sonten un e prakseri taki konfo no e yere. Ma te yu luku ala sani finifini toch, brada sisa, fa a wiki e kon, te yu meki, kon taki meki a plan fu tra wiki. Dan yu o si srefi ala sani san yu e winsi san mus pasa, a fasi fa a mus pasa, e waka precies. Precies, precies e waka. Want ala sani san mi ben denki, san mi wani du, fa a mus de, fa a mus de, a waka precies 100%. Dan brada sisa, a sani tu de, yu musuman kruderi. Yu musuman kruderi, a no yu musuman. Yu musu kruderi nanga yusrefi. Want te yu e kruderi nanga yusrefi, te yu e luku so yu no e si noti, te yu e luku so yu no e si noti. Ma yu no prakseri noti no de a lontu. A di doro mi e taigi un ala leisi. A no san yu e si mus bribi. Na san yu no e si mus bribi. A no san yu e si yu mus frede. San yu no e si yu mus frede. Yu ferstan, brada sisa? San mi wani taigi unu taki, solanga yu leki libisama sabi taki yu abi frantwortu. Èn teki frantwortu tapu yusrefi. Bika luku, mi o taigi wan sani, brada sisa. Yu altijd mus teki frantwortu tapu yusrefi. Noiti yu mus suku trowe of pusu na frantwortu tapu wan tra sama. Of wan konfo. No. Efu wan sani de, yu mus si srefi taki a sani. Èn efu wan sma taigi taki luku, a sani san yu e du no bun. Dan yu now leki libisama, yu abi fu go denki. Yu abi fu go denki taki wakti, a sani san a sma e taigi mi, kon mi denki, efu kon mi luku fa a sidon. Bika sanede, efu yu no go denki, efu yu no go luku, efu yu no poti wan nanga tu kon makandra, dan yu no sabi. Èn efu yu e hori taki no, a no mi, dan yu abi wan mama problem na yu tapu. Mama problem. Daarom, leki fa mi e taki, èn leki fa mi e kon tapu san wi o taki abra tide, na bribi tapu yusrefi. Omdat sanede furu fu unu, wi e twijfel, furu fu unu, wi e degedege. Na srefi sani, yu ferstan. Maar a twijfel toch, san un abi. Sonten wi, leki libisama, unu e suku furu sani san no de ape. Unu e go aksi furu sani san un no mus aksi. Unu wani lon san un no musu lon. Un wani dyompo san un no musu dyompo. Èn dati na wan sani san e meki unu leki libisama e de a fromu srefi anga unsrefi. Want sonten furu leisi wi e prakseri san na a fromu san e teki mi, san na a dyugudyugu san e teki mi. Ma leri no, brada sisa, a dyugudyugu san e teki na yusrefi e tyari en kon tan tapu. Omdat san ede, na a fasi fa yu e denki. Sonten libisma e taki ya, yu sabi furu kaba. Ma furu san mi sabi, pe mi go kisi en? A Nana Tata anga den konfo, a no libisama. Leki fa mi e taki so, dati betekent mi e taigi unu, mi e seni unu go na un konfo go teki leri. Go teki leri kon sabi fa mi mus libi nanga den konfo fu mi, fa mi mus waka nanga den konfo fu mi. Èn sonten mi e luku son sma, èn mi e arki, dan son libisama den moksi na Bijbel ini konfo. Èn ala leisi mi e taigi unu, den tu sani no e hori anu makandra. Srefsrefi. Want nu yu sidon dyaso, mi no e bribi ini a Bijbel. Nono, srefsrefi. Mi e bribi tapu misrefi. Omdat san ede, mi na konfo, konfo na mi. Mi na yorka, yorka na mi. Fa mi go teki wan sani èn bribi tapu wan tra sani san a no fu mi? A buku na a no fu mi. A Koran a no fu mi. Nono. A no fu mi. A no mi sani. A no no wan sma sani. Yu ferstan, brada sisa? A dido dido, te yu de leki libisama, te yu abi ferstan leki libisama, te yu mopo uit yu mama oso, of efu te yu e tan na yu mama oso, yu mus sabi taki yu, ala sani san yu e du, na frantwortu e naki kon tapu yu. A fasi fa yu e denki, a fasi fa yu e si sani, na yu. Èn dido dido, wan lo sama e go, den taki so. Den e go, den taki so. Masra Gado disi, disi dati, ala sortu sani. No. A no e go na wan. Yu mus bribi heri sani tapu yu. Bribi tapu yusrefi. Èn te yu e bribi tapu yusrefi, yu no bribi wan fasi afu, disi afu so. Nono. Yu no, luku a sani fu wi Srananman, wi libisama kon poti en so. Even mensen, sorry. A wan kronto watra ini wan kan. Switi, switi. Ma yere san mi o taigi unu, brada. Wi libisama, unu, wi altijd, wi e luku a manipulatie san ben de o langa kaba. Trawan e taki, mi mma, mi granpapa ben bribi ini a Bijbel. Mi p'pa ben bribi ini a Bijbel. Ma ooit yu e aksi yusrefi, sanede den bribi ini a Bijbel? Fa a kon dati den kon bigin bribi ini a Bijbel? Fa a kon dati den teki dati? Fa a kon yu p'pa, yu granp'pa of yu granmama of san teki na wan krabasi e go na wan bon, e trowe watra dape of e trowe dape na bon? Sanede e du dati? Yu go denki sanede den du dati? No. Wi e volg nomo. Wi e na-ape. Sma e taki, ya, ik ben een rooms-katholiek, ik ben een EBGS, of ik ben dit, of zeven advent. Yu e go taki a sem sani tu. Ma yu no abi no ferstan srefsrefi san den e taki abra. Èn densrefi no abi ferstan srefsrefi san den e taki abra. Wi e repeat na wan tape, na wan LP e drai. Èn dati un no mus du. No, no, no. Solanga leki sma e taki, konfo winti na wan religie. No, a no wan religie. Na wan, a no san dati, a no wan kulturu. Na san wan libisma wani poti ini yu ede e taki dati, no. A konfo, a kulturu san den e taki na yusrefi. A no wan kondre, no. Sama taki Afrika disi dati, no. India, China, no. Na yusrefi, na pe yu mopo, na pe den konfo mopo. Ma na yusrefi. Leki sama kan taki kulturu na mi, mi na kulturu. Yu ferstan? Leki konfo na mi, mi na konfo, konfo na mi. Mi na yorka, yorka na mi. Ma no wan sani taki fa den e taki en, a manipulasi taki. Srefsrefi. Bika sanede, efu a ben de wan sani, dan sanede wan libisama no man skrifi abra den yorka, den bakru, den kromanti, a Nana Tata, no wan. Want yu no abi na a sabi fu en. Yu no sabi srefsrefi. Sowan wan denki den sabi, sowan prakseri de na Anana Tata. No, no. A no de, a no bestaan, yu no man du en. Want den sabi san den konfo abi, den sabi san den obia abi, san den yorka abi, den no kan gi yu. Efu den du en, sonten son sma fufuru sowan sani, dan den go du. Ma dan yu e luku san e kon na baka te den e du, san e pasa. Wan lo problema. Daarom brada nanga sisa, un mus sabi disi taki, te den sama e taki abra konfo anga winti na sem, yu mus sabi den taki abra densrefi. Den no e taki abra noti moro abra densrefi. Te mi e taki abra konfo, mi e taki abra mi anga un alamala. Bika un alamala abi konfo. Bika na libi na grontapu disi pe wi leki libisama sidon, pe wi e waka, pe wi e nyan, dringi, ala den sani san de tapu a grontapu disi. Na wan makti, na wan konfo, na Anana Tata poti en. Ma no go suku pe a de, no go suku fa a waka. Yu mu sabi, yu mu go suku san de na yu. Efu a wan bakru, efu a wan yorka, efu wan yorka de anga yu altijd. Efu na wan kromanti, efu a wan leba, efu a wan ingi, dan yu mu go leri sabi na ingi, dan yu mu go leri sabi a kromanti, dan yu mu go leri sabi a apuku of a bakru, fa a de. Want efu, arki bun no, brada sisa, efu yu leki libisama teki yusrefi trowe go a liba, of go a wan begi trowe kon a gron. Want sonten libisma e taki mi no wani konfo, mi no wani yorka, mi no wani disi, mi no wani dati. Mi no e bribi ini den sani dati. Ma yu e aksi yusrefi, san e pasa nanga libisama disi? San e pasa? No, no, mi no de anga den sani disi. A no wan sani. Na yu. Na yusrefi. Ma na a fasi fa den sma tyari a manipulasi kon tapu libisama, dan den si taki, dan den kon denki taki a wan fuka, na wan ogri. No, no. Srefsrefi. Dan yu leki libisma, a bribi san yu mus abi toch, arki no. A bribi san yu mus abi, brada nanga sisa. Yu no mu arki a negativiteit. Want efu yu arki a negativiteit toch, brada nanga sisa, dan yu o fadon. Yu o fadon ini wan olo san sonten yu e suku kmopo uit a olo, yu no man. Èn te yu o kmopo uit a olo dati, yu o kmopo uit a olo, te yu kon kisi yusrefi, san e pasa? Sonten a ruku, sonten a lati. Ma yere no. Lati no de, yuru no de, dei no de. Wan luku no, libisama e taki tide a sonde. Ma un sabi konfo no sabi dei. No sabi san na munde, no sabi san na sonde. Den teri na a son nanga a dungru. A so den e waka. A so den e waka. Yu no kan taigi a konfo taki sonde wi o du so wan sani. No, taigi baka someni neti anga someni dei wi o du en. Bika luku, libisma kon. Yu e yere wan libisma e kon taki sani. Pardon mensen. A waran. Yu e yere wan libisma e kon taki abra sani. Sonde a Aisa dei. Disi dei na so wan dei. Disi dei na so wan. Ala sortu nonsens. Odi, odi, oom Tau. Ala sortu nonsens den man e kon taki. Manipulasi. Manipulasi. Ya, so wan dei ya bun, na so wan dei na wan kromanti dei. Brada, sisa. Suma meki den dei, suma meki munde, dinsdag, donderdag, vrijdag, zaterdag? Suma meki den? Pe den e kmopo? Pe a yuru kmopo, pe den? A no libisma poti den. A no so? Den du en fu bepaalde sani. Ma no san a de. Te den man taki, yu friyari so wan dei. No, no, yu no friyari. Yu kan luku taki na omeni dei, omeni neti yu de tapu a grontapu. Na buba disi de. Ma a dei san yu kon na grontapu, a dei dati pasa, no e kon moro. Èn no e go sososo, no. A dei san omeni yari kaba, omeni dei nanga neti a pasa. Ma manipulasi san libisma e poti tapu unsrefi, wani meki yu breiti, meki yu firi bun. Pardon. Taki ya so, so wan dei na we. Is een manipulasi. Want tapu a dei dati yu mag feisi, yu mag du san yu wani. A dido dido sonten, sonten te un de. Arki bun, brada nanga sisa. Te un de, dan un sidon. Dan plotseling wan sani naki a un ede. Yo, mi wani nyan so, mi wani du so, mi wani du so. Mi wani bori so wan nyan, mi wani dringi so wan dringi, mi wani du so, mi wani. Na a ten san konfo anga yorka fu yu, wan abi wan ten, wan prisiri anga densrefi. Maar a no wani taki wan bepaalde ten ini fa den man e taki en, yu mus du dati. No. Èn dido dido, dati mi e taigi un disi, brada nanga sisa, un mus arki na unsrefi. Te yu kisi a firi fu du wan sani, go du en. Efu yu no man du en a dei, kenki a dei, èn pramisi den konfo taki so wan ten, so wan ten yu o du en. A no taki tide, tamara yu taki mi o go gi wan prei. Want yu wani prei of san so. Te yu firi dansi, prei yu poku dan yu dansi. Te yu yere poku e prei yesi, go teki tape of san, bigin prei yu poku dan yu bigin dansi srefi. Dan yu srefi o si taki na gewoon plotseling yu bigin dansi. Gewoon plotseling yu firi taki skin kon hebi wan konfo. A so den konfo e prisiri. A no taki pe speciaal yu abi go, sma mus naki dron, of yu mus nodig heri grontapu kon meki den kon prisiri nanga yu. No. No, no. Omdat san yu, brada nanga sisa, san mi e taki dyaso, toch, brada nanga sisa, sonten, sonten sama e denki san moeilijk. Ma fa sani e kon moeilijk? Na te yu e meki en moeilijk gi yusrefi. A te sama e manipuleer yu, e meki yu denki na so a mus de. Dan yu go sidon taki a sani moeilijk. A abi wan lo moni fanowdu, mi abi wan lo moni fanowdu fu du so, fu du so. Dan wi e prakseri a moeilijk, a hebi, a tranga. No. Èn dido mi e taigi unu tapu, brada nanga sisa, yu leki libisma, na a bribi san yu mus abi tapu yusrefi. Anga den wan san de, den brada, den sisa, den sisa, den neef. Daarom a de so taki ala konfo abi sabi. Ala konfo abi sabi, mi e taki a sani disi altijd. Un no prakseri taki a wan obiasama nomo kan lusu yu. A sani de, te a famiri bondru kon makandra, dan wan lusu e lusu kon heri srefi esi-esi. Ma yu sabi, ini famiri yu abi furu negativiteit. Yu abi furu taki brada of sisa of omu, tante of neef wani sabi taki a sabi ala sani, omdat san ede, wan konfo e bari na en ede. Tonton, a konfo e bari, ete mi taki bari ede, te a de a konfo e kon bari so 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 e taki. Dan en denki dan a de kaba. Ma sani, sonten sonten a konfo san e bari na en ede, hambul, no wan sma no sabi san na a konfo dati. Efu den sabi suma konfo dati, san na konfo dati, dan a waka. Ma te yu no sabi konfo e bari kon e kon taki so, dan libisma dati a hasi o denki taki en de gevaarlijk, dan en now o tyari bruya kon. Want dan en now o wani kon prei basi. Èn dati no de. Basi no de. Leki fa mi e taki srefi, a sani disi inki wanten, taki wi alamala basi fu unsrefi. Yu no abi basi, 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 no. Iniwan libisma basi. Daarom mi e taki altijd, no kari no wan sma basi. No, no. No wan sma na yu basi, yu na yu eigi basi. Den wan san e taki, taki sama mus kari den basi, den ede no e wroko bun. A dati mi e taki. Bika san ede, na tata gi iniwan libisma konfo fu de den eigi basi, fu tyari den asi na a fasi. A nana tata gi heri wi alamala konfo fu meki un bribi tapu unsrefi. Yu ferstan? Yu mus bribi tapu yusrefi solanga yu de. Solanga yu e waka, a no trobi son pasi yu e waka. A no trobi fa yu e waka go ini a faya. Yu mus bribi taki te mi e waka go ini a faya, a no mi wawan e waka go. A mi nanga den konfo fu mi e waka go dape. Dan te yu e waka, dan yu e si. Kande fa a si doro na a faya, a faya dede. Ma te yu no e bribi, dan a faya o tan leti. Te yu no e bribi, dan yu o waka go na a faya. Dan te yu doro na fesi a faya, yu no wani abra a faya. Bika sanede, ini yusrefi, yu no e bribi tapu na konfo. Yu no e bribi tapu yusrefi. Èn dape na wan mama problema san yu e meki gi yusrefi. Want a bribi sani, brada nanga sisa, na wan bigi sani. Te yu e waka go na wenkri, yu e bribi èn yu sabi taki omeni moni de ini saka. Ma te yu doro na wenkri, puru yu saka, yu si a moni fu yu no de dape. Of a moni mankeri. San yu o du? San yu o denki? Yu o denki lasi a moni? Of yu o denki sama furu a moni? Ma dido dido kande di yu go ini a wenkri, a sani san yu prakseri yu e go bai, yu no bai en. Ma wi no e denki dati. Wi altijd e denki negativiteit direct, èn dati na wan problema. Yu de na wroko pe wan wroko opo, yu e aksi fu a wroko, gi papira. Ma bambam, wan sma kisi a wroko, dan yu e si tak' a sma san kisi a wroko, a no ben kisi en. A no a waarde, a no a disi dati fu kisi a wroko, ma yu no kisi en. Dan yu o bigin kosi, dan yu o kisi atipron. No. No, no. Yu no musu kisi atibron srefsrefi. Omdat sanede, nana, tata, den konfo sabi sanede yu no musu abi na wroko dati. A sabi. Na yuru no doro fu kisi na wroko dati. Na ten no de fu dati, a kande yu no mus abi en srefi. Bika te yu teki en, dan kande baka tu yari den man taki yu mus go na oso. Yu ferstan, brada sisa? Ma un no e prakseri a sani dati. Daarom mi e taigi un taki, brada sisa, iniwan sani san e pasa, a no zomaar. Noti no e pasa zomaar. No, no. Ala sani abi en rutu. Na leki te wan konfo waka kai yu kmopo na en posu. Wan rutu de, wan sani de sanede a waka kai yu. Bika sonten, sonten wan sani o kon pasa, dan a konfo dati o kon lusu na problema dati. Ferstan, brada sisa? A dido dido un mus sabi wan sani taki yu no fu frede noti. Yu mus tan krin nanga yusrefi, nanga libisama. Yu ati mus krin ala ten. Yu mus sabi taki te mi taki krin, yu mus sabi taki yu no mus diki olo meki trawan fadon ini en. Yu no winsi takru fu trawan. Ferstan? Èn sorgu taki yu no e kosi zomaar. Kosi mag kosi. Ma yu mus sabi fa yu e kosi. Èn te yu kosi, èn te yu si yu meki wan fowtu, dan yu sidon, dan yu aksi pardon. Dan yu sa kisi ensrefi, bika sanede, brada nanga sisa? Konfo, yu na konfo, konfo na yu. Èn yu na pikin fu den. Te wan mama no e arki en pikin, dati taki a mama dati, a papa dati, a de nanga suma, someni fuka. Taki a no man yere den pikin te den pikin e taki nanga en. A no man si srefi san den pikin e du nanga en. Fuka de hebi na en tapu. Dan mama dati no man yepi den pikin fu en. Ma nana tata nanga den konfo fu yu. Iniwan ten, iniwan yuru, a no trobi san e pasa. Den yesi altijd e arki yu. Den yere yu begi. Den yere, den si yu krei. Den si yu nowtu. Ma yu sabi wi libisama, na a bribi san wi no poti tumsi tapu unsrefi. Na hesihesi san un wani. Èn dati na wan bigi sani san e misi na ini unu. Un wani si sani hesihesi pasa. Ma no so a e go. Nono. Te yu e meki wan oso, te wan pikin e kon na pon na gron, kon na tapu na grontapu, na krei a bigin krei. Skopu futu, skopu anu, lolo e lolo. Dan yu bigin waka. Dan yu bigin dyompo dyompo. Dan yu e bla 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 bla, san yu no man ferstan. Te a yuru doro taki a man taki na a fasi. Dan yu e gro kon, yu e gro kon, yu e gro kon, yu si omeni ten yu e teki. Dan yu mus sabi taki te yu aksi, no prakseri taki na a sem yuru yu o kisi. Sonten sonten a kan, ma sonten sonten a no kan. Yu ferstan, brada sisa? Na leki fa mi taki aksi pardon, mi kisi en a sem neti. Ma no go a, go a sem neti, ma tamara waka kon baka. Kon meki mi membre taki yu luku no, mi e lusu en, ma a dei de, no fergiti. Hei. Yu ferstan, brada sisa? Want sonten wi libisama, te un kisi a yepi esi-esi, wi e fergiti sna sna san pasa. Dan wi e libi en so. Dan wi e go a waka. Èn dape ini a pisi tori dati wi leki libisama altijd e lon ini problema, omdat sanede. Sonten sonten yu mus du wan sani gi den konfo, yu du afu. Dan ala sani e opo gi yu, dan yu e lon, dan yu e lon, yu e lon, yu e lon. Ma na banban yu fadon, yu stoki yu futu, yu futu e sweri, e hati. Dan yu o prakseri taki san psa nanga mi, o. Dan yu e luku taki, o, mi fadon disi dati. No. A no so, ma leki fa mi taki, sani no e pasa so, ma. Dan yu e prakseri taki ai wakti na so, ma ala sani sa, a, mi o go a datra, mi o disi dati. Ma yu e go a datra, yu e teki dresi, ma noti no e pasa nanga yu. Brada sisa. Sonten wi e teki sani meki spotu. Wi e meki a bribi taki fu unu, wi e lasi a bribi. Wi e denki taki san de, de. Ma san mi e si, mi no e frede. Yu ferstan? Te mi si mi sa frede, te mi si mi sa opo. Ma luku mi o du so, te a sani kon moro tranga, dan mi sa lon go du soso. No. Want sonten sonten sani no e wakti, den naki ede so panya panya gi yu. Èn dan te sani e bigin sa, dan kande, arki no. Wan furu furu lobi taki mi a konfo na mi skin, mi a bun konfo. Den mus tyari mi na a fasi. Ma te yu meki yu fowtu, sabi san den e du nanga yu? Den e tyari yu go na wan law obiasama. Den meki yu waka, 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 waka te. Arki no. Den meki yu waka te o. Dan den luku san yu o du. Dan yu si son sma den lon go a kerki. Den go kibri den ede ini a kerki. Prakseri ai. Ma yu no sabi. Den sama dati. Sonten sonten neti den no man sribi. Sonten sonten ala fa yu e koti a den ede, bla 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 bla. Sonten den teki wan tablet fu dringi fu fara sribi. Yu e si den wan, mi o taki fu den. Bika na a bribi san den go lasi. Na a fowtu san den meki, na a fuka san den meki tapu densrefi. Dan yu o prakseri san no e go bun nanga den. No, a lei den lei. Den lei gi densrefi. Den lei tapu yu ede. Den luku yu krikri dan yu e lei. Te yu taki, alles gaat goed. De Heere God en de dit en de, prijs de Heere, prijs de Heere. Halleluja, amen. Te den go ini den kamra, a no dati den e taki. Ai, mi Gado yongu, mi bere e hati mi, mi futu e hati mi, mi no man sribi, ala so sani. Den go na tapu den bedi, den e drai van links naar rechts. Sonten sonten sani e bala na tapu den, dyompo. Hei, hei, ha, ha. Ma sani san den no wani grabu, san den no wani waka na a pasi. Dan den e fuka densrefi. Dan den no trobi omen skin-ati den kisi. Omdat sanede, sonten sonten furu sani pasa nanga den. Furu sani pasa. Dan den no man wroko en. Ma sani san den musu teki nomo, na bribi tapu yusrefi. Winsi san pasa omen ten nanga yu, yu mus lusu yusrefi fu en na fuka. Yu musu trowe en na fuka, gwe luku san yu kan meki bun kon tron, fu meki ogri kon tron bun ini yusrefi. Ala sani na fu yu. A no trobi nanga efu yu e tan nanga wan man. Of yu e tan nanga wan man nanga uma, wat al wortu san de. Yu mus denki yu leki libisama. Efu yu wani de wan sma san altijd yu wani sidon, e snoro snoro, e prakseri fa disi dati. Of na a tra sma e sidon e prakseri. Yu mus sabi taki yu leki libisama. Na a bribi san yu mus abi anga tapu yusrefi. No lusu en noiti. Noiti no lasi a bribi. A no trobi fa yu partner de. Yu mus sabi taki ini san yu e bribi na yusrefi, èn fa yu mus poti en na yusrefi. Yu mus sabi iniwan sani san ben pasa bifo. Yu mus libi en. Yu mus luku, bika luku efu yu no e luku san e kon. Ma yu de na baka ete, èn yu luku san pasa na baka. Fa yu man focus san e kon na tapu yu, bika ala dei na wan dei. Ala dei sani e pasa. Dan efu yu e tyari san e kon ala dei, èn san yu abi san de ini a bifo, tyari kon. Yu sabi san e pasa nanga yu, brada nanga sisa. Èn dido dido yu e si son sma no man de tapu densrefi, den no man sidon rustig. Den kisi dati, hoge bloed, ala sortu sani. Den fergiti sani, ala sani. Omdat san ede, brada nanga sisa, na bribi san den wani poti, san den si na bifo, san ben pasa na bifo, na bribi dati de ini den ede ete. Ma na bribi san e poti en ini yu ede, na wan san e waka kon, bribi san e waka kon. Want san pasa no e kon baka. San pasa yu no man broko. Nono. San pasa na bifo, san waka kon, san sidon e waka go ini a toekomst. Leki fa bakru fu famiri, san famiri tyari kon, e go nanga yu ini a toekomst. Ma a fasi fa den go teki en, a mus tan dape. San e kon, yu mus poti en na fa yu wani en. Èn a bribi mus de taki yu na basi fu yusrefi. Daarom wan libisama, brada nanga sisa, yu mus sabi taki yu altijd musu bribi tapu yusrefi, yu altijd mus sabi taki na yu e poti na pasi, e si na pasi, na dungru, na krin fu a pasi. Èn fa yu wani en, èn fa yu e denki, a de na yu anu. Wan obiasama leki mi kan sori yu fa yu mus waka a pasi. Ma na yu san mus waka go tapu a pasi, a yu mus sabi. Na bribi san yu mus poti a tapu yu koko. Bika mi kan taigi yu tide, te tamara, te tra yari, ala sortu sani. Ma na bribi san yu mus poti na yu ede. A dape a de. Yu kan abi diamanti, yu kan abi gowtu, yu kan abi omeni sani, yu kan abi omeni moni. Ma te yu no sabi a pasi fu yu fa yu mus waka den tapu. Want mi o taigi yu wan sani. Yu no man bai konfo. Yu no kan bai yorka. Want son sma e prakseri den kan bai yorka, den kan bai bakru. Hei! Hei, hei! Den kan bai konfo, bika ala leisi yu e taki, mi e tyari wan pai de, yu mus go pai, yu mus go pai disi, yu mus go pai konfo. Den eigi mofu e taki law. Yu no kan pai wan konfo, yu kan gi tangi. Èn efu a konfo wani teki a tangi, a e teki en, ma efu a no wani, a no e teki en. Un ferstan? Èn dido dido un mus sabi taki te yu e go, te yu e bribi, na bribi fu yu, toch? Sma no kan kon e taigi omeni moni, omeni gowtu sani taki luku, bribi ini disi, no. Bika yu sabi taki a kori yu o kori den. Want wan libisama, den man e taki wan libisama yu kan bai. Dati tru. Yu kan bai wan yorka fu wan libisama fu du wan ogri. Ma konfo fu en yu no man bai. Srefsrefi. Èn dido dido yu e si den sama san e waka go kiri libisama. Den go sutu, den e sru dati ala lei, sutu sma disi, ala skowtu sutu sma, e kiri sma. San e psa nanga den? Omeni perki den abi dringi fu poti den na a fasi, a buba na a fasi. Bika den e tonton. Dan yorka e fromu. He, he. Daarom libisama, brada nanga sisa, un mus sabi wan sani. Taki bribi, na yu leki libisama sabi. Na yu leki libisama sabi fa yu mus go waka na bribi pasi fu yu. Efu yu wani waka en kuutu, a de na yu. Efu yu wani waka na a fasi, a de na yu. Efu yu wani trowe ala sani, a de na yu. Ma yu mus sabi ten ten. Efu yu abi pikin, gaan pikin, dan yu mus sabi yu na a rutu. A meti, a buba, ala sani. Na a bon san yu e prani, san e gro kon nanga ala den froktu nen. Den alamala sidon ini a fuka san yu o meki. Èn wi libisma lobi denki wi wawan. Te wi e go du ogri. Te wi wani sani. Un no e denki Jantje, un no e denki Klaasje, un no e denki Iwan, nono. Want bribi, wan sani san un si, a manipulasi san un si tapu a grontapu. San libisma poti, a no na tata poti a manipulasi, na wi libisma meki den. Dan te den sani dati pasa, dan te a yuru doro fu go a sabana, yu sa meki. Dan yu e sidon, dan son leisi yu e si den no man go a sabana. A yorka de fu baka kon teki den, den yorka de fu baka kon teki en, ma a no wani go, a yorka no wani go, want a yorka e frede, a no sabi san o pasa. Hey, hey. A yorka e feti bika a yorka sabi a du ogri bifo. A no sabi fa a mus lusu a ogri taigi a famiri, taigi taki luku mi du so, mi du so. Dan yu si a e feti anga den yorka san mus kon teki en. Dan brada nanga sisa, mi o taigi un wan sani, un arki bun. Un mus sabi taki wi leki libisma a noti. Wi a noti. Wi e prakseri a yorka fu baka uku fana. Tranga tranga. No. A de konfo. A de konfo. Bika na tata seni den konfo fu yepi na yorka. Fu meki a waka anga yu na a krin fasi. Daarom den san e taki den e trowe konfo. Den e trowe den konfo sani dan, ma den kon weri. Den e bron den anisa, den e bron den pangi, den e bron ala sani. San den e bron? Den e bron densrefi. Den e bron densrefi bika te na ten doro. Dan yu o si fa a de. Want sonten libisama e baki, hei. Mi no e waka so. Mi no wani disi, mi no wani dati. Ma dan bam bam bam, te den e si sani bari na den koko. Yu sabi san den e taki? Den doro a kerki, den sani e bari na den tapu, den e taki a Heilige Geest kon na den tapu. Èn aksi den pe a Heilige Geest kmopo. Trawan e lolo a doti, Heilige Geest. Den e aksi teki taki sortu kondre yu papa kmopo, sortu kondre yu mama kmopo. San yu mama ben du, san yu papa ben du bifo, san den granwan fu yu ben du. Ma mi no sabi baya. Ma a no zomaar yu e lolo a doti, a no zomaar yu e dyompo. Want noti no e pasa zomaar. Wan konfo no kan kon na yu ede zomaar toch. Èn a Heilige Geest san den e taki no e bestaan. Un alamala sabi dati, brada nanga sisa. Dan un mus sabi. A no trobi pe yu e lon go. A no trobi san yu e du. A no trobi fa yu e waka. Yu leki konfo sama, den konfo de altijd nanga yu. Yu kan kari yusrefi wan fasi. Yu kan du iniwan sani san yu denki yu e du negatief gi den konfo. Ma ala sani san yu e du na yusrefi. Efu yu e go furu, bika yu e feni so, so, so. Efu yu e go smoko, yu e feni san yu ati bron tapu yu frow of tapu yu masra, of tapu yu m'ma, of tapu yu p'pa, yu o go dringi puru atibron, of yu o dringi taki yu o kisi den moi of du wan sani na den. No, no, no. Yu no e du neks nanga den. Den konfo dati den sidon. A yu san e du. Yu e du yusrefi. Na bribi san yu e denki taki yu e du sani. Na negativiteit san waka kon na yu tapu. Na negativiteit san yu hari kon nanga yorka fu yu. A dati e pasa. Ma sonten, sonten, wi e denki wi e du wan trawan wan sani, wi no e du wan trawan sani. Wi e denki te wi e kosi, dan wi o meki wan trawan atibron. Daarom dido, dido, te yu e si wan sma sidon nanga negativiteit tapu densrefi. Luku bun, den e proberi meki yu kon leki den. Den wani meki yu atibron. Ma yu ati no bron, yu sabi san yu mus du? Ha! Yu mus lafu, dan yu waka gwe fu den. Dyompo ini wan oto of wan sani, yu waka gwe fu den, yu gwe. Yu gwe, yu tan wan tu yuru, yu kon baka. Want efu yu tan arki na den rommel, den don sani, èn yu go ini a don, ini a negativiteit, dan yu nanga den na wan. Dan a kisi yu. Bika sonten, sonten, yu abi konfo lobi bakru kon ini yu hambusi, kon mi poti en na a fasi. Bakru lobi lok yu an. Èn efu yu go ini a fal fu a bakru, yu pupu. Yu pupu. A dido, dido, te yu e si libisma e lon bun, e busi ala so sani, lon gwe gi den. No feni taki, no denki taki yu swaki. Awinsi san un bari taki a yu swaki disi dati, ala sani, yu e frede. Ai, mi e frede, mi e lon. Bika sanede? Mi no wani de leki yu. Want mi e bribi tapu den bigi sama fu mi. San mi e si e waka kon dape a no bun. No, no. A no bun srefsrefi. Dan mi sabi taki mi no tan dape meki san pasa nanga mi. Mi no wani poti misrefi ini a pasi fa yu de. San yu wani denki, san yu wani poti tapu mi. A bribi san yu abi ini yu ede, na a hati fasi, na a takru fasi san de na yu, fa yu e bribi. Yu no mus kon poti a bribi tapu mi ede. No, no. Bika mi anu krin, mi ati krin. Mi no e denki law. A dido, dido, sonten, sonten, brada nanga sisa, yu musu sabi taki yu abi bun, yu abi ogri. Yu abi sani konfo san e waka kon, e luku yu, e proberi yu. Want te den denki, bika luku na ala sani na wan denki san de ini den ede. Taki a sama di srafu a e frede sani so. No, a no taki a sama e frede, a yorka fu en e frede. A no taki den konfo no abi sabi. No, na sani san den konfo abi na pasensi, èn den no abi takru ati. Èn na bribi san na asi fu den abi tapu densrefi, den tyari densrefi na fasi. Den sabi fa den puru den asi na ini problema. Daarom dido, dido, sonten, sonten yu e firi taki ei, mi mus gwe. Yu de na wan presi, gewoon plotseling yu e firi taki yu mus gwe. Yu mus dyompo go ini wan wagi, te a wagi doro na yu fesi, a bus doro na yu fesi, yu snapu, yu luku a bus. Yu feni taki, yu sikin pikin taki no go. Yu mus go na wan presi, yu e suku yu oso sroto, yu sabi yu poti en so, ma yu no man feni en. Ma yu sabi pe a tweede wan de. Ma wan san yu e waka altijd, yu no man feni en. San yu e du? Yu o go suku a tweede wan. Èn a tweede wan san yu o go teki na a fuka. San a konfo e suku fu yu no go miti. Ma yu e proberi toch fu go. San o pasa? Ma efu yu tan na oso, dan damdam tamara mamanten yu wiki yere taki wan anrai, wan bigi anrai de pasa so tapu wan presi, tapu so wan pasi, so wan pasi. Dan yu taki ai, ma wi libisma toch. Sonten, sonten na bribi san un denki wi abi, un no abi en. Want ten sani e pasa, un no e luku fini san ede. Un no e waka e luku a lontu. Un no e sidon luku ini a oso fu yu, te mi taki a oso na yu skin. Un no e go denki den konfo fa den waka. Yu no e go denki san yu e si, san yu e yere, bika sonten yu e yere sani. Ma yu e tapu yu yesi, bika yu no wani yere. Yu e tapu yu noso, bika yu no wani smeri. Sonten yu taki, ma yu e tapu yu mofo, bika yu no wani taki, bika yu e denki taki te yu taki, sani no o pasa. No, no. Na Nana Tata gi yu mofo fu taki, den konfo sabi oten den mus taki. Èn te na yuru doro fu taki, yu mus taki. Yu no mus kibri en. No, no. Want sonten, sonten a libisama o prakseri taki en e frede. Ma sonten, sonten den o prakseri den abra abra yu. Dan sonten, sonten yu mus taki, te a konfo taki yu mus taki. Bika luku no, brada sisa. Te na yuru doro fu te yu wani taki, dan a konfo no wani taki. Te a yuru doro te a konfo wani kon, dan a konfo no e kon. Bika ala ten te a konfo e de, wan bari kon, yu e hori en, yu e hori en, yu e hori en. Wi e kwinsi srefi, kwinsi srefi. Luku no, te a konfo mus bari kon, a o bari kon, a no trobi san yu e du. Ma son konfo e luku yu tu. A e luku fa yu de. A e luku san yu e du leki a libisama, leki a yorka. Dan a no e foseri yu srefi. Ma efu a wani kon trutru, a e waka kon. Ma dan a konfo libi yu. Dan a konfo luku, a wakti te wan ten doro. Dan yu wani a konfo sote sote meki a kon a koko. Dan a konfo no e kon. A konfo de a lontu. Trutru a lontu. Ma a konfo no e kon a yu koko. A snapu e luku yu gewoon. Sonten yu e firi a drape. Ma a sani de, na a bribi san yu no abi tapu na a konfo èn tapu yusrefi. Dan yu e hori yusrefi fu sani. Sonten wi libisama e si furu fu kenki. Fu kenki sani. Ma a makti san sonten un prakseri un no abi. A bribi san un no abi, taki wan makti. A no trobi san en. Ma san en, san wi libisma lobi du. A snel tori fu no, mi no sabi. Mi no man. A sani san mi si na lawlaw. No, no. Pe mi o go feni a sani dati? Pe a sani, mi no sabi ala. Ma a kru de a taki san yu e taki no. Yu no e go, yu no e waka go na yusrefi taki baya luku, mi si a sani disi yongu. Yere mi no sabi yere. Mi no sabi en, ma un tyari mi go suku en. Un tyari mi pe a de. Un go sori mi pe a de. Dan den konfo, bika te a konfo sori, a konfo sabi taki yu no sabi en. Wan makandei si en, yu ai fa den nen. Wan sonten a konfo e sori sani. Dan te yu abi en fanowdu, dan a o taigi yu sowan sani. Èn dan te a taigi dan now yu mus go denki, omdat san ede wi libisma no lobi go denki. Un no lobi go so taki wakti yon. A de sowan ten mi si sowan sani yon ma. No, no, mi no sabi. A eerste sani mi no sabi. Mi no sabi a wiri. Fu soso, fu lusu yusrefi, fu skoifi a sani dati a wan sei. Èn dape a de na a bribi, na a fasi fa yu leki libisama e tyari yusrefi. Sonten, sonten problema no abi fu kon. No, no, no. Problema no abi fu kon srefsrefi. Wan luku no. Mi o taigi wan sani. Te tu libisama, man nanga uma e krutu. A wan sabi taki efu a tyari sowan sani wan dyugudyugu o kon. Ma a fasi fa a tyari a sani kon, a fasi fa a wani tyari a sani kon, a no so. A mus sabi oten a mus waka kon, a yuru, a neti of a dei. Want yu sabi sowan ten, na a man of a uma, a de sowan fasi. Èn yu sabi te yu tyari sowan sani kon, plotseling, wan faya o waka kon. Ma sonten sonten un no e prakseri, wi e kon, wi e brrrr, dan san yu psa dape. Èn a trawan no e go denki tu taki wakti yongu. Kon mi arki a pisi sani disi san yu psa. Ma yu sabi wi libisma, un de wan fasi, un altijd wani prei basi. Un altijd wani denki tak' un sabi moro trawan. Mi e lafu. Omdat sonten mi e yere fu a frow, mi e yere fu a meisje fu mi tu. Ya, pa, yu denki yu sabi ala sani. Mi e taigi den taki no, mi no sabi ala sani. Ma un kan kruderi abra tori. Èn dati na sani, na komunikasi tussen yu nanga yusrefi nanga trawan. Èn a sani de tu, brada, yu musu arki. Yu musu arki, èn yu musu abi a bribi taki yu mus suku fu tyari a lusu kon, of yu e suku meki den trawan tyari a lusu kon tu. Want den sonten wan ede kan lusu, tu ede kan wan kan lusu, dri ede kan wan kan lusu moro. Yu ferstan? Na pe, èn a sani de tu, brada, sisa, arki bun. Son libisma prakseri taki te obia e bari na den tapu, of te konfo e bari na den tapu, a den wan abi a sabi. A den wan abi a sabi. No, no, no. Srefsrefi. A no trobi omeni bakru, omeni kromanti yu abi. Omeni apuku. No prakseri a yu wan de a grontapu san abi den sabi dati. Of abi den konfo dati. Èn dati na wan bigi sani san e pasa. A bribi san wan trawan kon poti tapu yu taki na en wan abi a obia, na en wan abi a konfo, na en wan abi a yoka, na en wan abi a bakru, na en wan yu kan feni a lusu wan. No wan presi winsi kon yu no feni a lusu, yu no feni a lusu. Mi na basi, mi sabi ala sani, klaar Kees. Tapu a doro. No meki sma manipuleer yu abra a sani dati. No meki sma poti a bribi dati tapu yu ede, dati a sa de. No. A no sa de, brada, sisa. Wan nomo no de. Tu no de wan. No. No denki taki wan libisma nomo kan du ala sani. No. No denki taki yu wan kan du ala sani. Son sma te den de a wroko tu, den du a wroko. Ya, den man no man du sondro mi, efu mi no de a wroko no e go. Na nonsens yu e taki dape. Di no ben de, fa den ben du en? A dati mi prakseri. Furu yere sma e taki, ya, den no man du sondro mi. Mi e du bun, mi e wroko bun. Efu mi no de wan dei soso problem. No. No denki a sani dati, no poti a sani dati ini yu ede. No denki a yu wan abi kromanti. No denki yu wan kan taki a kromanti tongo. A yu e taki a geweldig wan. No denki. No denki taki yu wan abi den gudu bakru. No denki. A di no den man o taki man de moro man. Yere no, a no sa de, man no de moro man. Iniwan man, iniwan uma, hey, abi en bribi. Iniwan konfo abi en sabi. Hey, iniwan obia abi en sabi. Iniwan profe abi en sani. Iniwan kabra abi en sani. Hey, hey. Ma no de san iniwan de abi den eigi bribi. Hey, hey. A sa de, brada nanga sisa. Na a bribi san yu leki libisma abi, leki konfo. A dati na a bigi sani. Bika yu kan abi ala sortu sani, ma a bribi yu no abi. Dape yu de, yu lasi. Yu lasi. Want un sabi na a grontapu disi, ala sma e taki grontapu no prati a leti. A grontapu no prati. A grontapu de na en fa. Na libisma. Na a bribi san libisma poti tapu den. Èn meki a grontapu disi de so. Yu ferstan? Want efu a libisma go denki èn bribi tapu ensrefi, no meki sma manipuleer yu. Bika ala sani san libisma meki, san libisma taki, na manipulasi. Dan yu leki libisma mus de voorzichtig. Yu mus sabi fa yu e waka. Bika efu yu no waka na a fasi, efu yu no e bribi na a fa, a daai yu, brada nanga sisa. Èn dido dido, a program disi ben de na bribi san yu leki libisma mus abi tapu yusrefi. Sonten a bribi e kon nanga test. Ma yu mus sabi o fa. Yu no mus dyompo es'esi. Bika te yu dyompo es'esi yu o fadon. Èn yu o lon. Dan te yu lon dan yu fadon. Want sonten sani o waka kon miti yu, dan yu o prakseri yu mus lon es'esi. A lon fa yu e lon es'esi, a so yu fadon go na seisei. Bum. Bika yu abi furu sma sa lon go na Sranan, bika obiaman taigi taki yu mus kon es'esi. Bika efu yu no kon, a yorka o broko wi ede. Of a bakru o naki yu kiri unu, of a papa fu odo o kiri unu. Dan yu si den e dyompo teki ala sani, waka ala so sani, seri den oso, go leni moni, lon go na Sranan na a zogenaamde obiaman san taigi den law. Ma den no go denki. Den no kon na makandra taki nanga densrefi. Taki wakti, fosi un lon go, kon opo a makandra, kon un taki, kon un luku fa a tori de. Kon luku suma un kan, kon luku sortu konfo kan waka kon taki nanga unu. Luku san a lawman disi taigi unu fu du. Bika o, na dape a lusu o waka kon. Te un opo un teri den konfo fu unu. Te un opo un bribi tapu den konfo fu unu san de lontu unu. Dan un no o fadon. Ma un abi kruderi na a fasi, a bribi mus de bun tranga. A no taki tra yu o bari haleluya, Kristus, amen, dape na wan sei. Dan yu e taki yu e trowe krabasi, dan wan de nanga wan Bijbel dape. No, trowe a Bijbel. Bika yu a no a Bijbel. A buku san yu abi ini anu, a no yu dape. A krabasi san yu hori na yu anu, dape na yu. A grasi watra san yu abi ini anu, san yu o taki nanga yusrefi, nanga den wan san ben de bifo bifo. A dati. Fusutan, brada, sisa. Na a bribi san yu e tyari kon na yu fesi. Na a bribi san yu e si, san yu e yere, san yu e smeri. Na dati a lusu de. Èn solanga dati de, den law obiaman san e prei obiaman tide, den no man kisi unu. Den no man law unu, kon taigi unu law tak' un prei omeni prei, tak' un kon wasi omeni watra. Dan den o trowe, seni bakru go na disi presi, wasi bakru, tai a bon, disi ala so sani. Meki den tai densrefi a busi, a fa den sani o tai densrefi. A dati de a fu du. Yu fusutan, brada, sisa. Èn ala sani na a bribi san yu e bribi. A so yu abi fu waka na a fasi san Nana Tata poti. Brada, sisa. Hei. Odi, odi. Gaani lespeki fasi fu tide. Di un kon arki a program Akomfo na wi sani. Kon arki na a mofo fu Nana Tata, na Titi anga den bigiwan. Bika a mofo san mi e tyari kon, den wortu san mi e tyari kon, na Nana Tata e poti den ini mi mofo. A no sabi san mi kisi fu libisama. Bika libisama no leri mi noti. Na Nana Tata leri mi na konfo fasi. A dati den leri mi. Libisma leri mi tra sani. Ma konfo, na konfo poti mi na pasi. Na konfo leri mi. Na Nana Tata. A so mi e bari un alamala wan bigi odi tapu Facebook. Dan mi o luku den brada nanga sisa. Prinses Olivia, odi, odi. Lespeki, grani nanga saka fasi. Ga ik mijn mic even opschuiven. Lespeki, Marceline Leita, odi, odi. Lucella Babel, odi, odi. Maureen. Wat is dat? Aloid, efu mi pronounce en bun, efu mi taki en bun, brada nanga sisa, un no neem mi kwalijk. Dan mi o schuiven even naar beneden. Ivan Fabus, odi, odi, brada, un e taki even, ma a brada disi kon taki wan tori, a ben pasa wan wroko, dan mi ben yepi even. Muntje Lanijn, odi, odi. Goedemiddag, goedemiddag, goedemiddag. Dan hebben we, is Muntje, ja. Maureen Michelle, odi, odi. Sabayu, Sabayu, odi, odi. Lespeki, lespeki. Prinses Olivia, goedemiddag, goedenavond. So, so, so. Millie Dogman, Dogman, odi, odi. Lespeki, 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 lespeki. Melan van de Veermoeder, odi, odi, dape in Zwolle, Nederland kondre. Anga vader, anga John, dape, anga Karen, anga Peter, Ricardo, Brami, alamala dape. Odi, odi, Metelia Vient, goeiedag, goeiedag. Odi, odi. Florentine Bernstein, odi, odi. Grani lespeki nanga saka fasi, odi, odi. Sharish Apensa of Sarish Apensa, odi odi, grani lespeki dape. Cleopatra Van Dam, odi odi. Elsevier Wenta Pinto, odi odi, grani grani. En dan hebben we Ronald Banel, odi odi. Diana Richards, odi odi. Skota King, Masi. Sani. Mio, odi odi. Sonja Burstam, odi odi. Grani lespeki nanga sakafasi. En Linya Jeffrey, odi odi, Koromowan. Sanjeev Sitaram, odi odi. Louis, let me see, Louis Jolife of sani, kon mi go baka snel snel. Louis Jolife, efu mi taki en bun. Lenny Jeffrey, Regina Wortel, odi odi. Broer Rari, Tosh, Lion Bergson, brada, odi odi, lespeki. Kenneth Riedewald dape na ini New York, in the Bronx. Odi odi. Mundo Wentje, odi odi. Mundo, Mundo, odi odi, dape na Rotterdam, anga Welly, grani. Makela, hoe gaat het? Alles rustig? Grani, grani, grani. Stella Nor, odi odi, lespeki, lespeki, brada, sisa. Ik heb een heleboel tekstmessages san mi e suku beantwoord. Maar mi o seni soso voice kon, omdat zij a type e teki tumsi langa. Maar ik heb alles wat ik nog moet gaan bekijken. En ik denk morgen ben ik vrij. Dan mi o du wantu antwoorden, mensen, maar ik ben een beetje achter met antwoorden, mensen. Maar un no span, mi o antwoord ala den sani fu unu, brada, sisa. Veldwijk Jorsin. Lucel Banel, odi odi, gudu gudu, lespeki. Rami Bax, Amas, odi odi, lespeki, lespeki, kon mi si mi no abra no wan sma. Nee, helemaal niet. De Milan van der Veer weer, odi odi. Grani lespeki fasi. Sentja Garden, odi odi. Moi, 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 moi. Luister, luister. Miana, Mana, Ama, odi odi. Hena Lenger. 5 yu, 5 yu, sisa, mi o bel yu taki luku fa ala sani e sidon. Ramida Ro, odi odi, bonjour, bonjour. Frankrijk. Norma Milan. Who is this Norma Milan? Odi odi. Rinya Helen Nelstein, odi odi. Fabian Azai, odi odi, lespeki, lespeki, grani nanga sakafasi. Glenda Bosney, odi odi. Scott King Masi, odi odi. Lespeki, lespeki. En Romario Achterhoeven, Ricardo Blomgaard, odi, Baumgard, odi odi, brada, fa fu yu, ala sani switi? Un taki, maar un sabi, no de, a wroko disi fu mi weri de. Maar ik maak tijd en bel jullie op. Un no bruya. Mi de nanga unu, a nana tata de nanga unu, titi de nanga unu. Un no bruya. Ala sani o go rustig. Na leki fa tata wani, dati so wan fu waka. Odi odi, iedereen op Facebook san mi no kari nen, mi e bari un baka dape wan bigi odi. En dan gaan we snel na tapu, fa den kari disi, YouTube. Mensen op YouTube, dan gaan we naar, o, puru a mic even, want a mic o bari tumsi tranga. Raguel Schenkers, odi odi. Wan lo nen bigin waka kon. Oké, wan lo tu seven, even snel daar. August Favorus, odi odi. Omto, odi odi, lespeki. Orlando Steinberg, dape na in België. Odi odi. Jim Lawrence, odi odi. Henry Denham, odi odi. Roger Apensa, fa yu e go, brada? En we gaan weer naar Roger Milan van der Veer, dat is moeder dape ini Zwolle. Ragja Schenker, Carmelita Held, odi odi. Peter Knak, dat is Karen Knap, dape na ini, mi no sabi sortu foto a de, baa, mi fergiti. Maar in Nederland, a masra fu en de na in China kondre, Chang Ching Sha. Hey. Brada, odi odi, sisa. Sandra Palein, odi odi. Lespeki, lespeki. Oh, no, nee, we kwamen gewoon een grapje, hè. Meneer Guido, odi odi, lespeki. Define, odi odi vanuit Amsterdam. Raymond Hunt, odi odi, lespeki, grani. En dan Effie Popka, odi odi, lespeki, lespeki. Nesta King, fa fu yu, sisa? Nesta, boi, mi nanga yu abi taki, un no taki o langa, wi abi kon krutu pikinso. Ma tamara, mi o wroko fu du wan Srananman even. Ma mi o kisi a kans, dan mi o bel yu, Nesta, want un no taki langa, wan lo fu unu. Ik ga zoveel moeite doen, poti ala mi ten ini, fu bari unu wan odi, fu taki winsi 5 minuten of 10 minuten, maar ik ga dat proberen om te doen. Omdat zij de uitleg geven, hè. A wroko san mi e du, hè. Ik start, mi e bigin 8 yuru. Dan mi e go ini wan sma oso. Mi e go poti camera's nanga security gi den. Mi e secure a oso gi den. Dan mi no kan go taki anga, teki mi telefoon e bel sma, want dati den sma sidon, a no fara fu mi. Dan mi e waka waka ini a sma oso, yu sabi toch, lon waya, du ala sortu sani. Dan mi no man taki, a daarom dido dido mi no man de so furu en so langa na telefoon. Maar ik probeer om alles zo mogelijk, te mi e rij, dan mi kan bel wan sma, tu sma, maar dan mi no man bel moro. Verstaan? Maar ik ga mijn best doen fu bel unu, ya? Caroline Roepran dape na ini Sranan kondre. Sisa Fabius Siegfried Verbond. Odi, odi. Kon mi yere a sani disi go na gron. Fa a sani disi de. Franco. JAE, odi, odi. Sisa Uma Kente, odi, odi. Lespeki brada, sisa, san mi denki dati ben de. Ala den sma tapu Facebook, tapu YouTube. En even kijken als ik iedereen heb gegroet. Brada, sisa, no wan aksi ben de tide. Ma brada, sisa, efu aksi de, no syen, un sende aksi kon. Dan un kan waka èn taki abra den tori disi, brada. Dati titi san waka kon èn san taki. Efu un wani bel kon tu, mag bel tapu a WhatsApp of tapu a Facebook. Dan mi kan sutu live go tapu a program efu un wani, brada, sisa. Syen no de, un de tra wiki, mensen, dan mi e bari un alamala wan bigi odi tide tapu a sonde bakadisi. San na dei tide, ik denk 22, no? Ja, 23 mei 2021. Pardon, mensen. Pardon, pardon. Maar mi e winsi un alamala wan bun dei, wan bun sonde, mamanten, brekten, neti, pe un de. Lespeki, grani nanga sakafasi. Brada, sisa. Odi, odi, tra wiki un de baka na a program Akomfo na wi sani. Brada, sisa, un no syen, un bel kon tu, un firi tra wiki. Bika yu na konfo, konfo na yu. Mensen, odi, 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 odi.